Oita, collagen overload tayo. Chicken feet, o pangadagulda. Sinamahan ko na rin ng egg. Hinugasan ko yan bago ko isinahog. Gusto daw ni ate with egg. Yan, super lambot. And sweet and spicy. Mangan tamo. Very good sa atin ang collagen. Very good sa atin ang collagen. Oh, sarap, kanyaman. Dahil salamat. Follow for more. Oita, collagen overload tayo. Chicken feet, o pangadagulda. Sinamahan ko na rin ng egg. Hinugasan ko yan bago ko isinahog. Gusto daw ni ate with egg. Yan, super lambot. And sweet and spicy.